Сүгэ кыайбатаҕын сүбэ кыайар Үөһээ Бүлүү улууһугар сылгыһыттарга баар кыһалҕалары уопсай сүбэнэн туруорсар, быһаарар, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһэр сыаллаах ассоциация тэриллиитигэр үлэлэрин Харбалаах нэһилиэгиттэн саҕалаатылар. Сайын буолла даҕаны, эһэр хахтан таҕыста даҕаны, маай ыйтан бу хаҥа төрөөбүт кулуну, сылгыны гын сиир түбэлтэтэ олус элбэх. Сылгыннан дьарыктанар киһи бу кыһыннары-сайыннары ол хаатын илдьэ сылдьарыгар көҥүллүүллэрэ буоллар диэн биһиги туруорсабыт. Харбалаах сиригэр-уотугар нэһилиэк икки өттүгэр уонча сылгы баазата баар. Уларовтар дьиэ кэргэнинэн Тоҥуулаах эбэтин өтөх диэн сиригэр бааза тэриммиттэрэ сүүрбэччэ сыл буолла. Тутустуугунан тутабыт били саастарына. Бу кырдьаҕас үөр, атыыр, орто атыыр, кыра атыыр диэбит курдук тутабыт. Биллэри таһааран, отон эмтээн бэйэбит эмтиибит онтуубут. Эрдэттэн отон эбии аһата сылдьабыт хастарын аандаах. Уларовтартан салгыы айаннаан эдэр сылгыһыт Альберт Васильев баазатыгар кэллибит. Кини эмиэ биир да туораттан көмөтө суох олорор дьиэ, баанньык, хараас туттан тып-тап курдук олорор. Сылгылара айааһыырын сөбүлүүр буолан билигин түөрт мииниллэр аттаах. Хоноҕостор бааллар. Сотору икки хоноҕос. Биирэ айааһыныахтаах, биирэ атыыр буолуохтаах. Граҥҥа Калибазаҕа киирсэр киһитэ үчүгэй буолуо этэ. Тыаһа дьоннортон үлэлэр үлүөхтээхтэр буолар. Ол батырыынан иин дьарыктанар буолахтар бу киһи дьоно хаһан да тууда испэттэр диэн. Эти үүт механизм курдук ими механизм килэлэппин наада. Оччотугар стабильный механизм баар буоллаҕына дьэ бу биһи ылгыттарбыт дьэ үлэлиэхтэр уонна туган элбэтиэхтэр этэ диэн көрөбүн. Ылга биэн наада диэн. Оннуттан төрүөҕү ылыахпытын наада диэн. Ол инниттэн, конечно, бу сбыт боппуруоһа турар курдук. Толкуйунан тобулар дьоҥҥо нэһилиэктэн ойуччу да олордоллор суотабай сибээстэрэ, уоттара, бэл диэтэр күөх төлөн кытта баар. Хаһаайыстыбалаахтар билигин аны сөптөөх граҥҥа кыттаннар күрүөлэрин-хаһааларын бөҕөргөтөр, туттар техникаларын саҥардар баҕа санаалаахтар. Василена Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.